Listo. You can stop whenever you want to stop. Leh le yawˇ ve hk'e na yuˇ kiˍ a ve shu law law. Hk'e yuˇ kiˍ ve law. Kuˇ ve kuˇ ve a maˍ la ve. Yaꞈ nyi lehˬ, ngawˬ sha jaˇ la mehˍ, ngawˬ mehˍ. Ngawˬ sha jaˇ, ngawˬ teˇ g'aˇ le le. Awˬ hpu liˇ taˍ g'a la hpehˇ awˬ te le yawˇ leh maˇ k'oˆ gaˇ. K'oˆ te leh te awˬ hkiˬ a teˇ teˇ cawˬ. Oˇ hk'e te yoˬ. Oˇ ve, k'awꞈ taˆ oˇ ma liˇ meuˇ jiˇ suh teˇ g'aˇ taw oˇ ve, ngaˬ leh leh yaꞈ nyi k'awꞈ taˆ yawˇ la maˇ gaˬ. We don't know quite sure, but the blood test right now is not finished. He's waiting for blood test result. You want to say something? No, right now. This is, yeah. Wait, wait for somebody to come. Somebody in here, that's why. That's not working, kids. A pa teˇ hpaˍ sheh k'oˆ leh dawˇ g'a dawˇ g'a ca geh maˍ heˆ lawˬ. Aˬ mehˍ le. Taˍ teˇ htaˇ ve. Miˬ yaˇ miˬ, A piˇ, meh htaꞈ, meh htaꞈ ve. Yaˇ yaˇ miˇ, a piˇ geh taˇ, a piˇ geh taˇ. Maˇ dawˬ law. Laˇ huˍ shiˍ ma te teˇ hpaˍ tiˇ jaˇ law ngaˬ. Laˇ huˍ shiˍ a te Laˇ huˍ naˉ te chaw chi teˇ hpaˍ. Laˇ huˍ chi ve te tiˇ jaˇ law. Laˇ huˍ chi teˇ hpaˍ pehˉ chi mehˉ law mehˍ ceh ngaˬ. K'e pawˇ laˇ pawˇ laˇ te k'oˆ ma nawˬ e-oˬ. Hk'aˬ leh meh shaˉ yaꞈ ciˇ ngaˬ k'oˆ laˬ sheˍ pawˇ tuˬ hk'e na. Pawˇ meh hk'e na pawˇ meh. hk'aˇ teˇ hpaˍ miˬ mawˬ chehˇ. A hk'aˇ kaꞈ ve laˇ. Happy New Year. Let me go through for a little bit. Okay, ready? Okay, and Teˇ, nyiˇ, shehˆ. Teˇ, nyiˇ, shehˆ. Awˬ pa kaꞈ hk'e leh huˍ to leh taˍ hk'aˇ maˬ. Yaˇ nyi lehˬ, awˬ miˇ leh teˇ nyi piˇ liˇ piˇ teˇ maˬ. Yaˇ nyi mvuhˇ hpiˇ sheˍ a, sheh naˍ liˇ hpaˇ ve le g'uˇ nyi yaˇ a. Nawˬ liˇ g'awˇ sha jaˇ lawˬ, chi nyi hk'aw hk'aw shawˉ sheˍ mvuhˇ cha liˇ mvuhˇ cha daꞈ leh, nawˬ liˇ chaw maˇ ve kiˬ ve kaˇ teˇ hpaˍ liˇ g'awˇ sha jaˇ lawˬ paˇ oˬ. Teˇ hpaˍ keh teˇ hpaˍ g'awˇ sha chehˇ maˬ. Lehˉ hkawˇ ve chehˇ keh liˇ lehˉ hkawˇ te tuˬ chehˇ ve lawˬ maˬ teˇ pawˆ. Awˬ hoˉ vaˬ yawˇ keh leh liꞈ shaiˇ leh te heˆ ceˇ hkawˇ leh caˉ kaꞈ leh, g'awˇ sha jaˇ ve teˇ maˬ. Oˇ hk'e keh nawˬ yaˇ maˬ a vuˬ jaˇ. Teˇ, nyiˇ, shehˆ. Oˇ pehꞈ oˇ meˍ. Teˇ, nyiˇ, shehˆ. Teˇ, nyiˇ, shehˆ. Okay. Chi teˇ awˬ hoˉ ve shehˍ kaꞈ yawˇ maˇ cawˬ. Ready? Teˇ, nyiˇ, shehˆ. Awˬ bon awˬ liˇ cawˬ ca caˬ teˇ yehˬ ve awˬ pon leh, teˇ pehˍ nyi pehˍ g'a ve mehˍ. Taˇ k'oˆ sheˍ, yawˇ ve laˇ htaˇ, yawˇ ve laˇ gaˇ kaꞈ kaˇ tuˬ, yawˇ ve k'oˆ htaˇ le, awˬ shiˍ a shu k'oˆ leh ceˇ, chaw mawˇ tawˇ hkawˇ chi hk'e cawˇ yaˇ-oˬ. Hk'e te le, na leh, teˇ htaˇ gaˇ chehˇ laˬ law la sheˍ mehˍ. Awˬ bon jaˇ te le, hk'aw lo G'uiˬsha bon na ve le. Yaꞈ nyi chaw maˇ jaˇ lo mehˍ. Happy New Year. Happy New Year, yaꞈ nyi awˬ miˇ leh ceh yaˇ-oˬ. Awˬ naˍ cuˉ lo le, chaw maˇ jaˇ lawˬ. Yaꞈ nyi lawˬ liꞈ shaˉ hkiˆ ca maˇ hpehꞈ ngawˬ, g'a maˇ e chaw. Yaꞈ nyi lehˬ, hkiˬ kuˉ a liˇ g'aw kehˬ awˬ mehˍ laˇ. Hkiˬ kuˉ liˇ g'aw, hkiˬ kuˉ liˇ yuˬ kehˬ tuˬ maˬ yaꞈ nyi ve. Yaꞈ nyi lehˬ, awˬ g'a leh shaw yuˬ kehˬ mehˍ. Maˇ poˆ mehˍ teˇ g'aˇ nehˬ le. Shaw yuˬ kehˬ hk'aw laˬ tuˬ yaꞈ nyi ve. Maˍ tawˆ ve a. Yaꞈ nyi awˬ miˇ lehˬ teˇ nyi hk'aw suh maˇ cawˬ. Happy New Year. Happy New Year. Shaw yuˬ kehˬ mehˍ yaꞈ nyi lehˬ ngawˬ. Nyi hehˉ yuˬ kehˬ tuˬ te tuˬ yaˇ cawˬ lo. Tawˇ maˇ gaˇ heˍ yaˇ awˬ kuˉ maˇ kuˉ a ve. Yaꞈ nyi shaw yuˬ kehˬ mehˍ laˇ oˇ g'a leh a. Yaꞈ nyi mehˆ cawˬ pawehˇ tiꞈ yaw mvuhˇ maˬ. Happy New Year, paw paˇ. Te laˇ, Happy New Year. Yaꞈ nyi a piˇ nawˇ liˇ yuˬ kehˬ mehˍ cawˬ e laˇ. Ngawˬ, oˇ g'a leh shaw yuˬ kehˬ mehˍ. Ngawˬ. Happy New Year. Yes. Okay. Maˇ mawˬ mawˬ ngawˬ. Benjamin awˬ yehˬ chi mehˍ bawˬ, Happy New Year. A cawˬ heh maˇ. A chi teˇ hpaˍ mawˇ jaw mawˇ jaw te a uˉ maˬ. Yaˇ suhˉ naˍ maˇ shiˍ mehˍ liˇ maˇ nawˇ kuˉ lawˇ maˬ. Yaˇ laˬ. Chi mehˍ liˇ maˇ mehˍ mawˬ. Which eyelash are you using? Which one? Hi, baby. Saˍ laꞈ nawˉ te htaˇ ve, saˍ laꞈ nawˉ te htaˇ ve, nawˬ ve maˇ geh hpehꞈ la ve. sha yuˬ huˉ maˬ. Ngaˬ te mehˍ a, yaꞈ nyi lehˬ awˬ miˇ yaꞈ hk'e nyi yaˇ. Taˍ shaˉ chehˇ. A piˇ paˍ teˇ hpaˍ geh htaˇ mehˍ teˇ hpaˍ yehˇ mehˍ. A pa teˇ hpaˍ geh htaˇ. Oˇ ve a nyi viˉ ngaw ve awˬ hk'oˆ k'oˆ ve maˇ ve, a mehˍ teˇ hk'oˆ a ceh mehˍ. A yehˬ teˇ hpaˍ pawehˇ te yoˬ naˍ hpawˇ k'ai. A yehˬ pawehˇ te naˍ hpawˇ k'ai la mehˍ. Awˬ, maˇ lehˬ hk'aw yehˇ peꞈ lo laˇ mehˍ. A mehˍ teˇ hk'oˆ a ceh mehˍ. Oˇ. Awˬ, maˇ lehˬ hk'aw yehˇ peꞈ lo laˇ mehˍ. Awˬ maˇ la sheˍ peuˬ hkuˇ leh heˆ mehˍ. Teˇ caˬ saˍ laˍ shaˉ k'awꞈ le le. Teˇ caˬ saˍ laˍ shaˉ k'awꞈ le le. Awˬ maˇ lehˬ, k'awꞈ yehˇ tuˬ laˇ yoˬ. K'oˆ maˇ leh hk'oˆ e peꞈ laˇ mehˍ. Oˇ maˇ leh hk'oˆ e peꞈ laˇ mehˍ. Laˇ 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 laˇ. Ngaˬ teˇ cawˬ saˍ laˍ bon lawˬ ve leh, a nyi ha ve taˍ ha shaˉ te, awˬ bon uiˍ jaˇ ve k'oˆ bon lawˬ hk'oˆ, bon lawˬ ve leh taˍ mehˍ. Oˇ maˇ leh shaˉ cawˬ peꞈ lo. Oˇ maˇ leh laˇ. Hk'oˆ e peꞈ laˇ mehˍ, oˇ maˇ leh. Laˇ taˇ laˇ taˇ laˇ taˇ, oˇ maˇ leh hk'oˆ e peꞈ lo laˇ taˇ. Laˇ mehˍ laˇ mehˍ laˇ mehˍ maˇ leh. OK, chi teˇ hkawˇ, hto ni hto ni awˬ hk'aw lo a nyi G'uiˬsha g'aw leh ha k'aˉ teˇ g'aˇ ve pa taw leh, awˉ lawn ma teˇ nyi taˍ leh, a meh ve awˬ nyi jeuˬ nyi vaˇ teˇ nyi, hto ni hto ni peꞈ htaˇ kaꞈ gaˬ teˇ nyi le G'uiˬsha g'aw leh ha k'aˉ leh gaˬ ve pa taw, chaw liˇ chaw maˇ sheˍ leh hk'e ma hkawˇ g'uiˬ suhˉ jeuˬ teˇ teˇ nyi ma gaˬ, awˬ lawn ve pa cawˇ g'aw leh leh security guard le haˉ ceh ca tawˇ sheˍ maˇ tehꞈ le maˇ cawˇ g'aw leh leh, hk'e ma hkawˇ awˬ miˇ leh G'uiˬsha chiˇ aꞈ ve laˬ lehˬ, te k'ai te yanˇ htaˇ, yaˇ k'ai hk'a gaˬ teˇ ceuˬ ve tawˍ suhˉ maˇ cawˬ ve la awˬ bon g'a ve lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon g'a chiˇ mvuh chehˇ la ve heˆ. G'uiˬsha lehˬ daꞈ jaˇ kehˬ jaˇ leh a jaˇ g'awˬ ha k'a piˇ jaˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkawˇ G'uiˬsha g'aw leh ha k'aˉ leh hk'a gaˬ a meh ve yaˇ k'ai taˍ leh, a meh ve teˇ nyi nyi taˍ leh awˬ shaˉ teˇ hkawˇ hto ni hto ni ma, awˬ yanˇ chi k'awꞈ g'a miˬ mehˍ te le le. Teˇ hkawˇ ma sha teˇ k'ai sheˍ hk'aw lo, ha daꞈ pehˇ daꞈ nuˇ leh teˇ cawˇ sheˍ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve awˬ lawn kaoˬ daꞈ cehˇ daꞈ leh bon e teˇ la tuˬ awˬ pon, outreach te network te mehˍ te le hk'a g'a chi ve bon e teˇ k'ai le k'oˆ ve, te ve nehˉ chi yaˇ te le leh, nehˉ hkawˇ a shiˍ leh a meh mawˬ e kaꞈ nehˉ chi ve teˇ pawˆ mawˬ ve leh, laˇ maˇ g'a chaw teˇ pawˆ le a k'awꞈ mawˬ ve k'oˆ gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon chiˇ mvuh sheˍ a meh, awˬ viˉ leh lo G'uiˬsha bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve leh a nyi, hk'aw yehˬ teˇ g'aw hk'a tuˬ yoˬ. Bon lawˬ shaˍ mehˍ, bon lawˬ shaˍ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo chehˇ sheˍ ngaˬ hui ve mvuhˇ naw ma pa G'uiˬsha leh nawˬ gaˬ ve pa taw leh teˇ ceuˬ le possible peꞈ k'ai g'a sheˍ pa taw tanˬ leh hk'aw suh sheˍ, awˬ lawn lo te taˍ leh yaˇ pehꞈ gaˇ htaˇ kaꞈ gaˬ peꞈ htaˇ kaꞈ gaˬ, teˇ hkawˇ teˇ nyi le tawˍ ve suhˉ sheˍ dawˇ g'a ki sheˍ maˇ g'a hpu, hk'a leh dawˇ sha sheˍ hk'aw lo good news sheˍ leh g'a kaˇ sheˍ, bad news maˇ g'a kaˇ sheˍ pa taw leh, nawˬ ve awˬ bon a chiˇ mvuh sheˍ yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Nawˬ hk'aw suh a suh sheˍ ve a nawˬ yaˇ nawˬ duˬ haꞈ nawˬ awˬ bon na sheˍ mvuhˇ htaˇ daꞈ daꞈ pehˍ sheˍ, nawˬ miˇ ceh dawˇ shehˍ hehˉ leh, liꞈ hk'oˆ g'a k'ai sheˍ nawˬ g'a chiˇ mvuh sheˍ, nawˬ ve awˬ bon ca chiˇ mvuh leh maˇ peꞈ htaˇ kaꞈ gaˬ te sheˍ nawˬ ngaˬ hui awˬ bon piˇ a sheˍ, maˇ jaˇ sheˍ awˬ hk'e maˇ hk'oˆ ngaˬ hui nawˬ k'awꞈ te hk'awꞈ sheˍ, a ceh leh hpehꞈ sheˍ yoˬ. Hk'e maˇ hk'oˆ hto ni hto ni taˍ leh oˇ ve hpawˇ ve hk'aw lo nawˬ awˬ pon liꞈ leh liꞈ leh kanˉ maˇ cawˬ te g'a tuˬ, dawˇ sha gaˇ sha tuˬ awˬ pon mvuhˇ naw g'aˇ hpaw leh awˬ bon chi g'awˬ leh teˇ ceuˬ nawˬ yaˇ nawˬ duˬ teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ na leh gaˬ tuˬ hk'aw suh awˬ hk'aw lo tawˇ awˬ tawˇ hpehˇ g'a tuˬ, nyi ma awˬ suhˍ daꞈ sheˍ k'awꞈ g'a tuˬ, dawˇ hk'aˇ awˬ suhˍ g'a tuˬ, tiˇ nyi awˬ suhˍ g'a tuˬ, nawˬ awˬ pon kanˉ te gaˇ sheˍ nyi ma hk'e te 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 tawˇ tuˬ awˬ pon ponˬ laˇ sheˍ, bawˇ chehˇ kaˇ teˇ hk'e hto ni hto ni awˬ hk'aw lo hk'e te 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 G'uiˬsha pon kanˉ te g'a tuˬ nawˬ oˇ peꞈ ha sha leh gaˬ sheˍ. Yaꞈ pehˉ taˍ leh awˬ suhˍ teˇ hkawˇ hto ni hto ni va sheˍ ve awˬ htaˇ hk'a gaˬ teˇ hkawˇ ma a shaꞈ teꞈ ve a htaꞈ nawˬ yaˇ nawˬ duˬ teˇ hpaˍ kanˉ te sheˍ, awˬ bon geh sheˍ, a shaꞈ teꞈ sheˍ teˇ ceuˬ le htaꞈ nawˬ awˬ bon na leh awˬ suhˍ teˇ hkawˇ gaˬ htaˇ hk'a gaˬ nawˬ oˇ peꞈ ha sha leh gaˬ laˇ-oˬ. Mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ pehˉ ngaˬ hui hpehˇ ve sheˍ yaˇ, hk'aw yehˬ g'aw hk'a tuˬ yaˇ, yaꞈ pehˉ teˇ g'aˇ le le hk'aw yehˬ g'aw hk'a leh g'a k'awꞈ e teˇ yanˇ htaˇ nuˇ e teˇ sheˍ dawˇ g'a hk'e sheˍ maˇ g'a hpu ha leh dawˇ sha ve hk'aw lo yehˬ lo k'awꞈ gaˬ leh nawˬ mehˇ kaˇ mehˇ laˇ, chaw awˬ nawˇ sheˍ awˬ hk'aw lo a shaꞈ k'awꞈ te k'ai g'a tuˬ awˬ pon nawˬ awˬ bon awˬ shiˍ mvuhˇ naw g'aˇ hpaw leh chaw teˇ g'aˇ le le hk'aˬ yehˬ chi yehˬ hk'aˬ g'aˇ chi yaˇ nawˬ yaˇ nawˬ duˬ htaꞈ lo awˬ bon awˬ shiˍ maˇ cawˬ biˇ cawˬ dawˇ sha gaˇ sha sheˍ awˬ bon na ve yoˬ leh, hk'aˬ lo hk'aˬ hk'aw ce ngaˬ hui haꞈ jaˇ leh ngaˬ hui ponˬ laˇ kaꞈ hk'aw lo hk'aˬ shehˍ hpaˇ oˇ teˇ g'aˇ leh sheˍ ce, oˇ teˇ g'aˇ leh chehˇ ce k'o maˇ kaˇ zuhˇ maˇ cawˬ. Chi awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh tuˇ nyi hk'aw lo mvuhˇ lawˇ awˬ pa lo geh bon lawˬ hk'aw leh yaꞈ k'ai chi a tuˬ yaˇ oˬ. A menˬ, a menˬ, a menˬ. Awˬ pon nehˬ g'a ve nehˬ, teˇ yanˇ le le teˇ yanˇ le le, awˬ pon nehˬ teˇ kawehˇ nehˬ.